Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Wieder, also d'Meteo. An do hunn ech e klengen Exercice entwéckelt, da kucke mer eis dee mol un. Ee Momentchen. Sou, hei ass den Exercice. Also, wat fir en Text passt bei wat fir ee Bild? Do hutt der hei esou kleng Këschte mat Biller an e bëssen Text. An dat musse mer elo kombinéieren. Ech mengen, dat do ass relativ kloer. Da sichen ech emol den Text. Hei ass en. Et schneit. Voilà. Sou, dann ass dee mol fort. Do, wat gesitt der hei? Eng Fënster, Beem, e Präbbeli. An dat do, wat ass dat? Richteg, dat sinn Drëpsen. Also, et reent. Hei gesi mer och Beem, Blieder. An ech mengen, de Lëtzebuerger géing do soen, Et ass vill Wand dobaussen oder et bléist vill dobaussen. Sou, et ass vill Wand dobaussen. Dir kënnt och soen, dobaussen ass vill Wand. Sou. An dann hu mer hei, et ass kal. Et ass kal. Ech denken, dat ass hei. Hei gesitt der och den Thermometer. An d'Madame ass gutt waarm ugedoen. Also géing ech soen, dat wier dat heiten. Et ass kal. An dann, wat huelen ech als nächst? Dat do. An hei gesitt der Wolleken. An dofir géing ech soen, dat ass, et ass bedeckt. Voilà. Hei hutt der vun allem, Wolleken, Sonn, Reen, e Reebou. An do gëtt et am Lëtzebuergeschen dee Sproch, mol Sonn, mol Reen. Dat kann een och allgemeng soen, heiansdo ass et flott an heiansdo huet ee méi trauereg Phasen a sengem Liewen. Also mol Sonn, mol Reen. Sou. A wat hu mer hei? Ja, dat ass eng Sonn, dat si Beem, Villecher, vläicht Bierger hei am Hannergrond. Also d'Sonn schéngt. Et hätt een och kinnte soen, et ass waarm, mee et ass waarm, ech mengen dat huele mer hei, well do ass och den Thermometer an de Mann hie geet surfen. Et ass waarm. Dat do nenne mir den Niwwel. A lo kann ee soen, dobaussen ass vill Niwwel oder et ass niwweleg. Et ass niwweleg. An da si mer scho bei der leschter Foto. An bon, ass och nach just eng Textblos do. Et reent an et blëtzt. Blëtz, e Blëtz, dat ass dat do, en Éclair, et blëtzt. Mir soen dofir och nach, dobaussen ass en Donnerwieder. Passt hei op, Wierder, dat kritt do keen r. Wierder mat r, dat ass déi Wörter, les mots, the words. Mee hei ass et Donnerwieder. Dobaussen ass en Donnerwieder, et reent an et blëtzt. Bravo, alles richteg. Mir sinn déi Bescht. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Voilà, an ech weisen ech iech, da weisen ech iech nach äh, äh, meng äh, Kontaktadresse. Also nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech d'Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An da soen ech Iech villmools Merci. Fir Är Opmierksamkeet. Ech wënschen Iech nach e schéinen Dag. Au revoir.